Federasaun Atletizmu Timor-Leste kontinua hala'o preparasaun intensivu ba atleta selesaun nasionál ne'ebé sei partisipa iha eventu internasionál SEA Games iha Tailándia fulan Dezembru tinan ne'e. Segunda-feira ne'e iha Hotel Ramelau, Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste, Afrânio Xavier, informa preparasaun ofisiál hahú husi Gleno, munisípiu Ermera, iha loron 3 fulan Outubru to'o loron 8 fulan Dezembru tinan ne'e, maibé daudaun ne'e sira konsentra iha Hotel Ramelau. Depois, iha loron 9 fulan Dezembru, atleta selesaun nasionál sei desloka ba Tailándia hodi kontinua hala'o treinu finál, molok tama ba eventu SEA Games. Husi modalidade atletizmu, iha atleta na'in-neen, kompostu husi atleta feto na'in-tolu no mane na'in-tolu, ne'ebé sei reprezenta Timor-Leste iha eventu internasionál ne'e, sira-ne'e atleta selesaun nasionál ne'ebé selesiona husi kampeonatu nasionál. Tuir nia, ida-ne'e preparasaun ne'ebé ho tempu badak tebes, maibé Federasaun Atletizmu garante katak atleta sira-ne'e iha kondisaun fízika no mentál ne'ebé di'ak. Kontinua. Kona-ba SEA Games. Sin. Ya, SEA Games ohin, lansamentu ba atleta SEA Games ho modalidade lima. Inklui atletizmu iha laran, preparasaun ita hatene katak iha, espesiál ba atletizmu nian, i prepara iha Gleno. Atleta sira prepara iha ne'ebá durante komesa ohin, i sei to'o 8 de dezembro. Depois, dia 9 de dezembro, sira desloka ba Tailándia. SEA Games. Mais ou menus atleta hira mak sei bá kompete husi atletizmu? Ita hetan atleta feto tolu no mane tolu. Ida-ne'e mak ita, ema na'in-neen, ita ofisiál na'in-neen. Sira-ne'e liuhusi selesaun nasionál ka? Langsung? Sira-ne'e rezultadu kampeonatu nasionál mak ita deside. So, rezultadu hotu-hotu ne'e tenke liuhusi kampeonatu nasionál, sira sai kampeaun iha kampeonatu nasionál foin daudaun ita realiza iha Dili, sira mak sai hanesan atleta ne'ebé mak ita deside atu bá ne'ebá. Karik husi atleta sira-ne'e, inklui mós atleta sira ne'ebé maka uluk partisipa iha. Ne'e seidauk, seidauk. Sira labele. Sira sidade feto. Ne'e idade under 16. Agora ne'e senior. Agora ne'e 18 para cima. Atleta sira bá ne'e, se atleta sira ita, atleta sira ne'ebé mak sei uluk, ita uza sira uluk be partisipasaun. Tanba sira mak sei agora be, liuhusi kampeonatu nasionál sira mak sei ida be hatudu prestasaun di'ak. Entaun, agora ita sei atleta nurak sira-ne'e seidauk, mas ita haree tempu seidauk tanba sira mak sei SEA Games sira tuir. Iha preparasaun longu prazu, se preparasaun fulan ida rua, agora ne'e imposivel. Ne'e sei depende atleta sira iha kampu. Terus, depende sira, sira kondisaun di'ak, sira halai di'ak, bele hetan rezultadu di'ak, kuandu kondisaun la di'ak, ya. Jadi ne'e, orsida treinadór sira mak sei oinsá bele dezenvolve atleta sira tuir periodizasaun ne'ebé mak treinadór sira planeia tiha ona. I esforsu para hela fulan ida-ne'e sira bele kondisaun di'ak. Hanesan federasaun, i planu hotu ona, maibé buat hotu depende ba governu, ne'e atu kria kondisaun ba atleta sira tempu ida naruk, preparasaun tempu naruk, treinamentu, plus prepara atleta sira. Tenke mós halo telescouting ba área sira ne'ebé mak potensiál, i ne'e, ya, problema mak ita seidauk iha sentru treinamentu ida di'ak. Tanba ida-ne'e mak ita labele konsentra atleta sira kualidade di'ak mai husi munisípiu ne'e hodi tau iha fatin ida. Atleta tau iha fatin ida, konserteza tenke han di'ak, saúde tenke di'ak, fatin dormitóriu sira. Maibé agora kondisaun ne'ebé ita iha Gleno kondisaun sufisiente atu halibur atleta lubuk ida iha ne'ebá. Nune'e sira bele treinu kontinuasaun para atleta nia kondisaun fízika labele tun demais. Portantu, atleta sira ne'ebé sei partisipa iha eventu internasionál ne'e, atleta senior sira ne'ebé iha esperiénsia iha kompetisaun nasionál no internasionál, husi Federasaun Atletizmu hatama ona programa treinu regulár, kontrola fízika no asesoria motivasionál, atu aumenta performansia atleta sira molok partida ba Tailándia. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.